Changsotai rimchaksotaia sakantikon gitalgipa video-na. Na·simang nirongenga mo ian Chisim YouTube channel-ko. Unigimin changsotai ia somoiba na·simang sakantiko rimchaksoa, sakantinan salam. Unigimin an·ching da·o Garo Hills gimikon mai dakgipako nikenga. Gue dam dongja, gue dam dongja. Maini gimin dongja, na·simang gimikan ia video-ko nikengaha aro knaaha mo. Da·ode, uni gisepon an·tangtangni ge·gipa pakgipako den·rusie, den·pie galengjok. Indake ong·ode, gueni dos ma, ma nang·ni dos ma, ma ra·giparangni dos ma, chanchibo. Beben guede dos dongja. Na neng·e neng·e iako gueko ge·jok. Indake gisepon na·a ia gueko den·e galeba, gue den·e galana dam donggen, ia ong·jawa. Mo. Gue den·e galoba dam dongjaode dongjawa. Den·e galjaba dongjaode dongjawa. Iade nang·ni angni dos ong·ja. Mo. Jekon aganode, mahajonrang, bisong ra·giparang, uchi ja·tingchi, jekon aganode biapchi ra·sogiparangni dos ong·aia. Bisong uano mai dake chalu ka·enga. Chong·motko agangenchim ong·ode an·chingba dos ong·a, basakobarangde. Maina indita gue packet packet watatenga mo. Uano ning·o mai dakgipa bosturangko watatenga. Uani gimin maina agangen. Iarangchin an·chingni janggi tanganikon togienga mo. Packet kolgrik watatengode, packet 10-rangde, haida duplicate bostu ong·naba donga. Ba gipin dakgipa bosturang ong·na donga, ong·naba donga mo. Uni gimin gueko den·e galariode orto dongjawa. Iade gokani kam ong·a ne. An·tangni ge·gimin pakgiminko den·e galode, nosto ka·ode, gokani kama. Andakode beben ra·ja. Mai nangana ge·jok. Da·ode mai nangani gimin den·pie galjok. Chasongnade ia dam dongjawa ine ong·jawa. Donggen. Antio changsasan Robibar sal ong·a. Mo. Salantide Robibar ong·ja. Chanchibo. Uni gimin bilsisano dam dongana, bilsi gipinode dongjawa. Aro bilsi gipino dongjana ua gimikan dake ong·gen, ia ong·jawa. Haida basakobade donggen, aro basakobade dongjawa. Uni gimin bipangko den·e galanide orto dongja. Da·o nibo na·song video-ko nikgen. Ripengrang mo. Ia Meghalaya-o India songo gue dam dongjani gimin den·engjok nibo ia. Dakpile den·e galengaha. Niba bite ia gimik nanga dongani bisong. Den·engjok ia. Dam dongja. Dam dongjani gimin gue den·e galengjok chingoba ia. Ia. Ia Modini chasongo dam dongja. BJP-ni chasongo. Ia Conrad Sangmani rasongo rasong dongja, dam koma guerangko ra·a, na gue tangko den·pie galengjok sade. Den·e galengaha, gue. BJP-a dam donga da·o. Aia. Ne gue nanga nangako den·engjok, ia gimikkon den·gen na. Gimikkon den·e galgen. Ia, den·engaha nibo. Gue den·e galengjok, ia. Nibra, ia bite gnangko den·jok. Bitekoba ra·ja. Den·e galenga. Baita cha·gen dakpile bagan gimikniko. Ra·ja je re·bagiparangba kolame ra·angkan. Ia nibo. Dake den·e galaniara sako loss ka·enga? An·tangkon loss ka·enga mo. An·tangkon loss ka·enga. Gue mahajonrangkoba loss ka·a ong·ja. An·tangni noktangko, an·tangni gamko, baganko, bariko, bostuko nosto ka·e galgipasa. Gokani kam ong·a ine. Gokani kam ong·a. Jarani kamko ka·enga ide. An·tangtangni ge·gipa janggipa bakgipako ning·e ning·e kramchi ong·e gamgipako da·o gue dam dongjani den·e galaniara orto dongja iade. Mamung saloba iade, iako den·e galani dam donggen, dam re·bagen ine ong·jawa. Gueko den·e galoba damde dongjawa. O bisongde gue den·e galengjokna, dam tapdona nanggnok ine chanchiama mo? Indake ong·ja. Uni gimin ian an·tangni kamko rusigipa ong·a. Da·o indita beben an·ching ge·jok bakjok, mittangjok aldujok, bi·sako gita, di·sako gita, an·tangni sokkani aldue dal·atgipa gita mo. Beben ge·chengaoni, bakchengaoni an·chingni pale cha·aona kingking an·chingde bimchipna nanga, kramchi ong·na nanga. Uni gisepan an·chingni ge·giminko den·pie galaniara ia jarani kam ong·janaki mo. Uni gimin indake dakode namjawa. Uni gimin ge·bo, bakbo, dam dongbo, dongjabo, gongsanaba, gonggninaba pale cha·na nanggen. Uni gimin ge·giminko, bakgiminko, nanggiminko, bite on·na man·giminko den·e galanide orto dongja ine angade nika. Uni gimin na·simangba indake dakgipa kamrangkode ka·panabe. Maina okani kamsa ong·a ia, namja indakgipa kamrangde. Janggi donga bolam bolteba. Maina janggi dongen bisongba dal·enga. An·ching mande jatna biteko on·na man·enga. Uni gisepon gueko den·arie galode bisongni dos dongja. Mandeni dosan bang·bata. Aro iara maini a·sel ong·a? Na·simang chanchibo. Da·o mai dakgipa government rikenga. Mai dakgipa government rikani gimin indakgipa a·sel ong·enga, obosta ong·enga iako chanchibo. Uni gimin an·ching mikkangchi nama ja·kuko de·na, nama miksonganio re·na, namgipa government-ko rikna, gisiko chanchina, krimko kamko ka·na mo. Uni gimin gitalko chanchibo, gitchamko, gitchamni kamko niatbo. Uni a·selsa obostarangde ong·enga da·o Garo Hills-o, an·chingni Meghalaya a·doko. Uni gimin kamko ka·engon name niroke mikkang ki·sang chanchie kamko ka·pabo ka·sarang. Ne, iarangsan ong·aigen da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, sakantinan bye bye, A·chik a·song tangmangchina.